Laibuma tei hukumu bai bojagai tongo Tripura hasteni tongkotharni terok agolini Durgabari mwtai khoro chengkha basanti mwtai bo kaisa kwchung phunuk mari oro tongkotharni tongmung chamung awaimung kochogoi tongo Laibumao luku puitu tei hasteni hamjakmungni kaisa mari Chaitra tal habdrobono agolini Laibuma gwdaljak Durgabari mwtai khor thongkholao kwcham raidargoi srangsalni simi chengkha basanti mwtai puitu khlainai rokni kuthuma bisingtei tongthothok wngkha mwtai khola basanti mwtai tei osha mwtai kaini no kaisa phano mwtai khlaijakma hinke juda juda jorao osha mwtai rijago bangla ashin talo basanti mwtai rijago chaitra talo Tripura hasteni kwcham kuk tei mokolo khlainai terokni bisingo kaisa bisi rabachi romoi khlaijagoi tongo 1949 bisini Tripura hasti Bharat hakotor bai gwdal fru o kok khamani regoi o mwtai khoro mwtai rinani barja tabuk hasti hapangni thani afroni simi tabuk sak jorate osha mwtai te basanti mwtai kaini no hasti hapang khlai tongo আজকে বাসন্তী দুর্গা দেবীর সপ্তমী বিহিত পুজো হচ্ছে এখন 12টায় অন্নভোগ হবে বিকেলবেলা মার আরতি হবে কালকে সকাল 8টায় অষ্টমী বিহিত পুজো শুরু হবে Durgabarini mwtaio bini kaisa gurung tongo Tripura hasteni kwcham Laibuma regoi jora kaisao bubagra Krishna Kishore manikoni isiri Sulokhana Devi mwtaini yak kongchi nugoi kirima habai lengi klaio hinai rogo sajakma botongo yagulo mwtaini yak kong charno huyei kong noikhe nukjakmani hinibo imango saphayu rokhinibo koktoma afroni simino Durgabario mwtai haikeno tagai mwtai rijagai tongmani kok Tripurani kwcham kuk sijak rasmalao mano obono Paithak sal eba Bijoya Doshamini salo nukhung khajak borirokni manjakmungni bisingtei mwtai khola belaino naithothok ongotei kuthuk khlaiei tisao mwtaini hodate hukumuni mari rokno tongkothar sir bosong hinyawino manjago basanti mwtaio sanaklaio tongkotharni tongmung chamung sibiya hukumu Laibuma tei kwtal jorani raida bebakno rukjako Tripura hasteni obahai terogo aboni bisingtino hasteni dal bidal hukumu tei Kathamung sisari witi shawo hodao Bureau Report News Now